PYF Ngaibantlang Presbytery-in The PYF Voice Competition an huoihawt a. Chutaka chun kei khawma pakhatna chang theia ka um hi Pathien le Ngaibantlang Presbytery PYF chunga lawmthu ka hung hril. Hi music video Ngaituo Tlang Ei Tiu ti a hlawtling theina dinga a hma mi lapuitu le a hla phal taka mi petu Pu Lalneilawm Inbun chunga khawm ka lawmthu ka hung hril ni sien la. Hi hla Ngaituo Tlang Ei Tiu ti hla hi a saktu ni lang khawm ka nuna beidongna le harsatna tam takna hmuna khawm thlamuongna le hadamna hi hla thu fe thleng hin ka dong ve a nih. Chuleiin ka ṭhalai chanpuihai, hi hla thu fe thleng hin mi tinin ei harsatna le beidawngnahai Lalpa kuoma inhlunin, ama vela Hallelujah tiin, hlado insam seng thei dingin ditsakna kan hlan cheu. Kum 2016 April thla khan Ngaituo Tlang Ei Tiu ti hla hi Lalpan a mi pek a nih a. A hung suok dan tak el chu ka ruol le pai tam tak suol iman nun beidong em em a umhai ka hmuin ka laina em em a. Iengtin am sansuok thei ka ti aw ti ngaituona neia Lalpa ka bel laiin Lalpan mi hung dawnna chu hi hla hi Isai bung 1-na chang 18-na hin hi hla thu hi a mi hung pek a. Chu chu Lalpa mi pek ngei a nih ti ringin kei khawmin ka hang ziek suok ve phawt a. Hi hla hi tulai ṭhangthar khawvela ṭhangthar ṭhalaihai lai depression-a um tam tak, nu le pa hrietpui loa harsatna beidongna tuoktu tam tak an um a. Chuonghai chun thlamuongna khawvela an zawnga an hmu zo naw a. A chang chun an hringna chen an inlak hlak a. Chuonghaiin thlamuongna le lungawina hadamna an hmuna dinga Lalpa kuom pana Lalpa tieng thlira hnena hlado insam thei dinga fielna hla Pu Lalneilawmin a dong a nih a. Chuleiin chun hi hla lo ngaituhai popo Pathien malsawmna, thlarau malsawmna dong dingin ditsakna kan hlan cheu a. Chang hni le thunawn ka ziek hnungin ka chawl vang vang a, kum 2019 August thla khan zan khat in thei loin ka um a. Mak tak elin chang thumna le chang lina hi ka hung dong a. Chu chu Lalpan hla mi lo pek hai tam tak iemani zat hai le khan ka hang en mil khan, Ngaituo Tlang Ei Tiu ti zawmpui ding hi a lo ni a. E, Lalpan a mi pek ngei a nih ti hi ka chieng leiin hi hla hi ka hung siem ta a nih a. Nunghak Grace Lalhmaṭhuoi Keivomin mawi taka mi sak pek leiin ka lawm em em a. Chun, ka ruolhai, Kimtea Varte haiin music mawi taka an mi rem pek leiin an chunga khawm lawmthu ka hril bawk a nih. Hi hla saktu nunghak Grace Keivom hi Ngaibantlang Presbytery PYF chun The PYF Voice Competition an huoihawtna ama khawm ṭhang vein pakhatna dongin hi hla sak dingin Presbytery PYF chun ditsakna an hlan a. Chu dungzui chun Ngaibantlang Presbytery PYF chun Pathien thu le hla ṭhalaihai hma an sawn peina dinga hi music video hi hung buotsai a ni a. Mi tu ang khawm thlirtuhai popo hi hla hi lo hlutsak a, hi hla thu fe thlanga mi tin Pathien malsawmna dong dingin ditsakna kan hlanin ka fiel cheu a nih.